abayereberana gabo batworeka ngo murogo gwatandika shaha mushanju zihangwe kandi nabatekateka ngo gwaretwa amashanyarazi izo murundi gumwe wa kamuka gutwa mahigware kwa kwakanga n'amashanyarazi gaho sakuba kwa turi gukora kwabona gwaje gute gwina mari tutacangura abanuya umuriro gwija gwakwata hanuya ekibanda cy'Embaaho aza mukamo wacu ngo ni mukasa aza hati hano yo mundeba ugugwabo murundi gwa kabiri hari kwata umuriro ko gato kumanye kiri kukireta nenje umuriro nanye nandi yo mutawuni ndebo mwika kunarebo mwika manya ntukunu hine cyabayo so naye nikwe kuja nyirukire kuza kwegita abandi twate hayitiyana bajyana nyine wakweno obutindi we sente bundi nnyo ndabo bugende dawo kubanza umuriro gutandise nkandaba era byenda byokosaidi wali wabadde wenzigi z'amaanyi ebitanda buli kimu era nga bwe mulaba namwe abanamawulire polisi erikuraza omuriro kuruga Kabale yahika omwanya ogu hahwireho edakiika 50 kandi eki tikyashemeza abatura bayoreka ngu polisi kuyahikaho kare baba nibagumara amaani. Joseph Mukasa omwe omu bantu abaferwe Embaaho zaabo yayoreka ngu miriyooni 100 nazo yaferwa kandi obwo abiraine na Roni. Embaaho hano kwanisha turimo gukora harimo mashinizi hamwe n'ibikoresho keranda n'ibindi by'abana barakoze. Erumate omugambirizi wa polisi omuri Kigezi yagira ngo murogo gwaretwa amashanyarazi ogu yahabura abantu abina amashanyarazi kwegendesereza omuringo ogu bari kugakoresamu nubwo nakutera abantu bito muranga amunoguma baregendesereza abo kwatoka manyongi ukatafaho umuntu today ubundi nyeza karine hari kizibu cy'ukirejo Gacencwire Job namanya apuri omuri Kabale.